Iti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umaymang tadadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Naimbag nga oras kada kayo amin patgan mi adumdumngeg. Ti surat ngayon tay drama ita kat nagapu ka ni pagayam tayo a Luisa. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, siyak ni Luisa manipod probinsya ti Abra. Naawisak met a nagsurat tapnoy nakiyabkas ti saem a marikriknak iti agdama. Ket patsek a makaibati daytoy iti nabalitukan nga adal. Nang runa kadagiti padak nga ina ti pagtaengan. Manager iti maysa a kumpanya ti asawak iso adakkel ti sweldo na. Iso nalaeng taada ugali na adyak maawatan. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga ruden ti agsalaysay. Bakit? Mangyawat ka man iti medyas ko, kung pakialam mo ti sapatos ko. Mabit lang lakay. Parta ka matanay, aldawan. Amo mo tadyak kayat ti maladaw iti opisina. Wan ka de. Oh, ato yung ti medyas kan sapatos mo lakay. Agyaman ak bakit? Ay wan ka yam. Mangibati ka man iti pang grocery kan pang palengke. Naibus kami ng ti karga ti ref. Adto iti 2,000. Mangalakay ti karne ha. Saan naman na puro natang tigatangam. 2,000 lang? Katuan, apay, kurang ayan ita. Adayo ang akurang Marlon. Manumat laeng nga iti magatang na daytoy. Ay kat i-budget mo Luisa. Anya? Amumot nga awan pa'y sweldo. Pangkaan kan panggas ko lang ang to'y nabati iti wallet ko. Uray saan ka nga mina na mangala iti frozen foods. Diyak kayat dagi jay. Karne kung sida ti alam. Di mo kayat angam isumat nga rod ti kayat dagiti anak ta. Basta yung budget mo reta. Kita no anya ti pakaanayan na. Di iso, ti katangan. Alawanan. O sige, tama pa na kon. Aldawan. Sige. Sumaruno akmat laang arumwar apaman ang makalinis ak dito'y balay. Kita insangpet mo lakay. Nakaad-adumat ti awit mo nagawid. Gimata nga kiti baro sapatos kan pantalon ko. Ne, kat no kagat-gatang mo lang iti baro sapatos mo, hindi na panalawas. Barbaro pa'y dayjay Naminsan mo lang mat ngayon usar dayjay. Well, hanggang dyan usaran dayjay sapatos ko. Isublim iti karton na, taytad kuntun ka ni kasinsin boyet. Dumawdawat ngamin. Isuntun ti pasarabok ken kuana intun agawid tayo iti probinsya. Pasarabo ko na? Wen. Apay, nag-abroad ka aya, tamasapol nga dapay pasarabo na intun agawid ka. Ay ket amumutin adda ka diti syudad bakit? Kasla ka mutin nag-abroad no agawid ka iti probinsya. Nang rona no nabayag adida ka nakita. Dumawat dalat tayo ti pasarabo. Sabagay matkit di Inton maawat ko ti punos ko, mapantayon to ag shopping. Mangkita ta karagiti nalalaka at t-shirt ken kalugong. Ta isunto ti inayon ta apasarabo. Ipa-Christmas tayon ton kadakwada iti probinsya. Ay katwan ang arod. Adakan ka day tamarlon. No iso ti kunam di iso. Luisa! Luisa! Ay, di ka bugkawakas ta, pare. Kasarukat nagbayag matatatim paluto kapulutan ta, pare. Luisa! Martakam, tipal paluto kapulutan! Wala kay, mabiitan da ito Umayan! Kay blood ka man ako na akon, pare. Relax. Amumata kaya tiyagur, uray, pare. Ato yung tipulutan niyo, lakay. Unay katabayak mo na yan, Luisa.
Itay may paing orayan na ita pulutan. Nakabumbuntok kan tumot kami nga gunggunay. Suron kon. Ay, pasensya ka na, Marlon. Amumot nga do ti aramidag. Inlutuan kan pinakan ko pa'y dagiti anak ta. Inununam ko mga min ati pulutan may sakbay nga na si Kasom na kita nakta. Marlon, Nakababain ka ni Pare Wilson. Awanan yaman na Pare Marlon. Si Kamay, siyempre, ununan na paimot na kita nakyaw. Ala. Pumanaw ka nito yan, Luisa. Ingay tuloy yan, no nyaman dararamidan. nasayat mo ta nakariing kan, Marlon. Ay, naturasan bakit? Naladawak samot na. Nala daw asasawang mat, Marlon. Kat no Sabado ita. Ha? Kastaya? Ni, Sabado gaya mita. Kunak no Lunes ita, bakit? Sabado nga, Rod. Kastaonan ni sakit ti ulo ka. Nasumbrak sa timino mi dirami. Talaga na sobra ang Marlon. Ha? Agasan man, may turid na pa yan abog-kabugkawan iti sangwan ang ti kumparem. Aya. Awan mo't malagip ko akas na, bakit? Imposible mat adi mo malagip. Kat saan ka pa'y mat unay anabartak, edi in-serve ko ti pulutan niyo. Awan nga ron. Awan malagip ko. No bilang man tabinugkawan ka, ang mga nadamot diyak na gustuhan nga naramid mo. Inununak laang mat apinakandag iti anak ta. Sakbay nga inlutok ti pulutan niyo. Ngam, isumatan tinangbog kabugkawam kanyak. Ay kat basol mumot gayam. Ang mumata diyak kayat ti agururay iti mabayag. Nang runa kat ada ni Pari Wilson. Nakababain mo ta no pagurayam iti mabayag ti bisitak. Marlon, Isu adi ka nga ron na reklamo no nabugkawan ka. Ngamin, basol mumutlaeng. Naawatam. Renson, Zia, agawaan nyo tagunay. Nas ka na masapa tayo magbiyahe. Tane, narigat ni matraffic. Wan, Daddy! Wala di, umayin. Si Kangay bakit? Naisaganam ka ni Aminan nagitiyawid tayo? wala kay. Ada amin nun itilugan. Sigurado lang, ngawan nalipatam, ha? Awan lakay. Sigurado ak ana ibunag amin ng itilugan dagiti mayawid. Nasayat mat nga ron. Aguray ka. Oh, payakas na ti pa ng matmat mo kanyak, Marlon. So kataman tabadong. Ha? Agbado ka matiti disente Tay kasla grup-grup abak nang. Saan ka ta kasta kasla ka mat katulungan iti day taasot mo. Anya? Nakababain ka na iti sangputan tayo abisita iti balay. Kita mo tatoy pormak bakit? Puro branded ti suot ko. Ibagay mo mat kuma ati isuot mo. Sana kasta. Ay na, agluto ak tumat lang inton sumangpeta ki jabalayo. Isu ahus tumat da ito asut ko, Marlon. Ay saan? Doko na kasukatam. Sukatam. Ha? Ala, in kasukatan tabadom. Partakam tani, aldawoy. Dahil iti pasarabo yun, te. Regalok motlangin kada kayo iti umadani na Pasko. Ay na, nagsaya at kalakit din ka anakaan. Pagyaman ak unay, tamalagip na kami apurwakan, tunggal agawid kayo. Siyempre mo't Ante Loretta. Dahil ito mo, ti para ka ni Uncle Poldo, ante. Kalugong kan kamiseta. Ay na, agyaman na ka talaga, Marlon. Sapay la kumata at adupay aparabor ti dumtengken ka kan iti pamilyam. Awanan niyaman na, ante. Talaga kasta, no asino ti addaan, di so ti mangted. Ba nagapagyamyamanan mi unay kaanakan Marlon. Sapay la kumata di kan to agbalbaliw iti kasta aki naman nagparabor mo. Tapno ad-ado kami matamayran iti kinasaya ti biyag mo kaanakan. Ay kaya tuwan Auntie Loretta. Kas na ko nakitayan, no asino ti addaan, iso ti mangted, ken mangibingay. Ado pa dito siyempre, saan lang mo't adda kayo ti kabagyak?
Adu kayo, isaanas kan laeng nga pagbibingayan nyo. Ay na, nagsayat ka talaga, Marlon. God bless you more, kaanakan. Sa dino nga, tinanging kabilam ka nagiti ginatgatang ko ako nakapang pasarabok, Luisa. Ada iti karton ni Jay Salas lakay, nakalasin ijay. Ada iti abay, dagiti maleta tayo. Ay kating kaalaanan tanay, agsasangputun nagiti tattao. Iwaras ko inton madamdama. Huwag lakay, mabit lang, tamapan ko alaan. Darasama, Wen, unay kan aya. alam pa iti imported nga arak di tayan ti aparador. Tayo so ti pasango ka dangkel puldo inton madamdama. Oh, ato'y ti arak. Dahito'y mo tinakakarton nga iwaras mo. Adamat di ta dagiti candy kan chocolate para ka dagiti ubing. Nasayat mo't nga ron no kasta. Isaganam amin dita tapno day talamang iwaras ng ti aramida inton madamdama. Wen, nakasagana nga rudan amin di ta Marlon. At dan di ta abay mo. Kat kasano nagiti makan? Naluto ka di aminan? Itasarya mo tamangan tayon. Anyat orasan na ang mga mabisinan nagiti bisita. Nakababain. Nay. Apa yan, Luisa? Agsangsangit kamutain. Apay, anyat mapaspasama ken kabalasang ka. Ay, kuha na nang. Di daklat ako man panpansinan. Awan lang daytoy nanang. Tika di panang bugkaw manen ni Marlon itayken ka ti pagsangsangitam. Nanang, Ay na, apay, di ka pailaeng nairuam aya iti asawam anak ko. Di mo't kasjaya na sigaw, di pa nagsasauna. may kawak lang siguro nanang. Nang runa kat ado ti tao itay binugkawan nak. Kasla na ba inanak ngamin unay itay nanang? Ay, malala, husto na anak ko. Payapta kasaritak to ni Marlon. Ay, saan nanang? Amangan no ibaganan tumanan ang nagpulong kada kayo. Ay, Bayan yun. saan? Saan balasan ko? Madimot nga agpaisaw tikas dyan ngay naramid na ken ka. Okay lang. No, da kayo kumalaang adwa. San ba tanaga daw tinakangag akasta? Dagiti bibisita. Ay, maday, tikas dyan nga ugalin na. Inton bigat gaya mo, ti pa nagsubliyo ijay syudad, anak ko. Wala nang. Agbati kayo manon dito ya. Anya ngay nga ron, ijay mat syudad kayan ti trabaho. Kaano ngay man na ti panagawid jaw, anak ko. Diyak pa may bagana nang. Ang amang mabayag manan sa kamin to makaawid. Amoy ba nga do ti matrabaho ijay. Kan may sana basta-basta ti agawid iti probinsya. Narigat ti agawid no awan balon mo akwarta. Sa bagay mo kidi Ay, wingayam anak ko. Palagipan ka manan. May papanitan niya nanang. Nakita ngagsangsangit ti asawam idi na minsan. Gapaw iti panang bugkaw mo kenkwana. Ha? Marlon, anak ko, saan kumamot akasta Mabalin mo mo't akasarita iti nasaya at ti asawam. Asaan abugbugkawam. No kasta, nagpulong man gaya man ti asawak kada kayo. Saan nagpulong, anak ko? Siya ka mismo tinakakita ken nakangeg iti inaramid mo. Agsangsangit adinanon ko ijay kusina. Basol na matlaing no apay anabugkawak nanang. Wen nga mabalin mo mo't akasarita iti nasaya at anak ko. Saan katamapan mo ki din bugbugkawan iti kaadwan ti tao? Ay, maibabain mo't ajay tao. Hala, bayan nyo, ta dumawa takto iti dispenser ken ko nanang. Nasaya at mo't no kasta anak ko. Di mo unay paspasakitan jay asawam. Taamangan numaumaken ka, ket panawan na ka. Ha? Ay, ikatum ko matikas ta nga ugali, anak ko.
Sana nasaya at ti kasta nga ipakpakitam ng runa iti sangwanan ti adwa tao. Kang runaan iti amin iti sangwanan dagiti annakyaw. Anya ti aramidam itabakan. Adu alakay. Aglinisak dito'y balay. Kalpasan na, aglabaak. Apay ka di. Inkanto man ni Jiili. Inka ipaw iti-itid ko akwarta. Anya kwarta. Sino ti pangipaw itak lakay? Kwarta ni Benji. Ipauit mo kinkuana ta igatang na kano iti motor na. Motor ko ng Marlon? Uy, kasangay na ngamin kano intun umay alawas. Isungag pagpagatang iti motor. Anya? Oh, apaya kasta ti reaksyon mo. At ka di parikot, Luisa? Awan Marlon. Apaya kas ni daddy, mami. Ha? Anya hakas jay anak ko. Naimbag pa dagiti kaanakan na iji probinsya, ta may gatangan na kadagiti agkakangin a regalo. Idinto tada kami kanyading ko, di na pa isaludsodan no, nyamat ti kayat mi. Ha? May salanga text, awag ken chat manipod kadakwada, itit na nadagos. Motor, relo, cellphone, ken nanya pa di ta adawaten da. Renson, anak. Ngam da kami tiyag pagatang ken ko na, ibagana adagos, ngawan kwartana. Wano saan, ibagana nangina. Di ka madanagan. Takasaritak tuman jay amayo, may papaniti day tabanag. Ay, saan mami? Amangan agungat tumanan. Amangan ibagana manan nga reklamo kami. Renson, Nalo kaya mangtad karagiti kakabagyan na. Ngam naimot-mot katatayo kapamilya na. lakay. Mangtad ka man iti pang grocery kan pang palengkek. Manan, Ha? katno kahit itid ko lang iti na panalawas, ita dumawat ka manan. Ay kat aganos ka ata talaga akas talakay. Awan mat daduma apagdawatak. Ken maysa, si kamat nga rod ti ada trabaho na. Di si ka nga rod ti mangted iti maigatang kadagiti kasapulan dito'y balay. Awan pa'y maitid ko awan pa'y matsweldo. Amumot adakkel ti gastos ko iti nagawid tayo. Anya? Gastos kan tumat nga minagastos. Agtipid ka ba Dagiti lang importante ti gatangam. Sana no anyalan itan ti pangigasgastusam itid ko akwarta. Nagrigat tagbirok. Marlon, Ibagam ka dagiti anak ta, tas sursurwan da ngamin ti agimpen. noy kam iti pasarabo dagiti kakaanakam ken kakasinsin mo. Di mo sayangan ti gatad nga igat gatang mo nga uray la agkakangina. Ngamno da kami amismo a pamilyam. Sakitam ti dawatan mi ken ka. Ha? Nagpasarabo ken agpainom ka iti probinsya. Abak mo pa'y tinangabak iti loto. Agkakangina ken puro imported nga arak ti paspasangom kadakwada. Ngamno dito'y balay. Ultimo pang grocery nga agpaimat laang kada tayo, ihimot mo. Nakaano ka man ako nakon, Luisa. Basta agtipid kayo, kunak. Agtipid kayo, tas saan tayo abak nang. Nawatam. Diyak amukan ka, Marlon. Makaumatikas ta nga aramid mo. Makadlawak sa Luisa. Ne, anya ti kayat buasawan, Marlon. Manungal daw na didak kasarsarita dagiti anak ta. Labas-labas ang dakmatlatan diti salas. Kaslawan tao amakit kita da tunggal pumanaw kan sumangpet da. Mapana kon dadi, ada kon dadi, di dapay ko na. Kat kasaritam ngamin idaa. Naglalaingdan ngay, tas syakit din ti umuna amakisarita kadakwada. Marlon, sikat ti ama. Rumbeng nalaang nga rod akasaritam ida. Kumusta umat ida? Saan lang adagiti kakaanakan, kakasinsin ken kakabagyam ti kumkumustaam. Ha? Amom ka di agumurgura dagiti anak taken ka. Ay nataan niya kumagapungay agumura da kanyak. Kasano, kat di mo mat ida malagip akumustaan. Imbag pa'y dagiti adda ijay probinsya, tadanda ni inaldaw mo akum kumustaan.
Ngamda kami akabalay mo. Di mo pa'y masangwa ka sa Rita. Uray, hi, wano, hello man laeng ko ma. Awan pa'y mangeg mi manipod ken ka. Ayun na yan, nagadukat nga artiyon nga agiina. Agkakabalay tayo lang arudan. Alangan ba ta? Ako mustahan kayo pala. Marlon, Apay anaskan pa'y aya, ako mustahan kayo. Kat may samot a balay tayan tayo. ay katno kasta ti kapanunutam. Awanen maaramidak, Marlon. Di ka nga ron agreklamo. No kunam akasla awan tao ang makikita dagiti anak mo. Tunggal pumanaw ken sumangpet da dito'y balay. Ngamin, si kamet laang tinangisuro kadakwada no apay akastada ken ka. Sa anak met anaimot ti kunak, Miss F. Angem panagkunak ket nalabes metten ti kasjay nga aramiden ti asawak. Danda ni amin nga adaken kuana ket ibingay na kadagiti kakasinsin, kakaanakan, ken kakabagyan na nga adda ije probinsya. May salaang atex, awag, wenno chat daken kuana, agwen adagos. Idinto tada kami a mismo a pamilya ken kabbalay na ket imimutan na. Kastamet laeng kadagiti dadakkel na. Imbag pay kit di dagiti kakaanakan, babayaw kan iipag na tamadamag na nunangandan, idinto tada kami niha niho ket awan. Makapasakit man itinakam, jak amo no anyang ugali ta adda iti asawak, maumuma akpay kit din. No jak laeng ay ayaten, ken no saan ko laeng ay pagpagapo kadagiti anak mi, nabayag kuman asininaak ti asawak. Miss F, sapay kuma tamaiwanwan nak. To'y pagayam mo, Luisa. Ken ka pagayam, Luisa. Daytoyan jay kunkunada at ipan nakiasawa ket saan a basta-basta. Ngamin, saan akasla napudot amakan, ano na sinit ka ket mabalin mo nga itupra. Ti maibagak, padasumpay a paatiddugan ti pasensyam pagayam ko. Di ka mauma a makisarita iti asawam. Ipalawag mo anaimbag kenkwana tapno maawatan na ka. Pagsaritaan nyo analapat. Patyak a maalapay dayta iti nasaya at apan nakisarita. Mas nasaksakit ngamin no dagiti anak yo ti agsagrap iti kamali a desisyon mo. Ikamang mo ka ni Apo ti sakit tinakam a marikrik na. Kumararag ka kenkwana ket dawatem ti panangiwanwan na iti asawam. Alakastan pagayam, Luisa, ket pagyamanak unay ti ingka panagsurat. Dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag.